Nam simi si Tipraland, Tipraland sanmung rok kwrwi kha, lukurokno phemlok simino Tipraland ni mung sawi kami kami o phiri tong, phiya sanmung rok kwrwi kha, choba rok kwrwi kha Tipraland ni bagwi, haini bagwi no MLA ni yakarna nangkha Brishaketu Debbarma hwnwi sakha tini koktwma thumnai rokno. Teibo sakha, 2018 o Tipraland ni mung nawi no lukurok vote rwlaimani IPFT no. Phiya 2018 election paiwi haphango achukmani yagulo sajakliya Tipraland ni kok. Lukurokno rwi de mano, rwi de maya Tipraland. Haini bagwi yakarna nangkha hwnwi sakha koktwma thumnai rokno. Kwrwi kha IPFT party o Tipraland ni kok. Kami kami simini tongsio IPFT Tipraland ni kok. Lukurokno phemlogwi chana simini wngsio hwnwi sakha koktwma thumnai rokno. Lukurokno kami kami election phaikhe, vote phaikhe, chongbari phaikhe simino Tipraland nanai, Tipraland dabi khainai, chwng jotono Delhi o thangwi kok salainai hwnwi simini phemlokmani kok bo sai khwnarikha MLA Brishaketu Debbarma. Resign rimani ang to ah jaga srai srai khe sai swi rikha je ani family personal problem tongo hini, aboni bagwino ang tini resign rikha tei public rok bo nukbaikha, aboni bagwi joto borokno call khailai tongo. Bwskango kunu alka ba party, alka kunu party rogo hapnani abo rok hai kunu uansukma rok bo tong? Tini sik jora twi kunu alka party o hapnani othoba kubuni party o yapri baroknani amtwi hai kunu naharmung kwrwi kha. Kaisa swngmung kha sir, tabuk tamnai Tribal Welfare Minister Sir Mebar Kumar Jamatia kha koi hwnmani tei aboni tei tamo sana muchung? Kha to koiya, public ni bagwi chwng je kok rwui samung khlaina bagwi Tipraland ni kok saui chwng thanai 2018 ni election o chwng kwplai wngkha. Aboni pore chwng public no Tipraland rwi de mano, rwi de maya, abo sondeho tongo. Tei chini andolon rok bo kwrwi kha, tei chwng yapri sema rok belai kheno bul. Tei chwng public no tam jobab rinai ba? Hwnkhe public to ani family bai baksa no belai. Public problem mane ani family problem baksa no. Aboni bagwi ani simnani joto jonogon no ang ani family hisabe no uansuk nao. Haini bagwi no ang tini bongni bagwi mungsa khlaimani bagwi no ang tini resign. Tei bwskang naharmung rok le bo bai se? Bwskang naharmung tabuk sujak twi uansukjak ya kho.